Merhaba, bugünkü konuşmamı geçen cumartesi resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren atıl tarım arazilerinin üretime kazandırılmasına yönelik yapacağım. Konuşmamı iki ana çerçevede yapmak istiyorum. İlk olarak Avrupa Birliği'nin ortak tarım politikası sürecinde özellikle tarım arazilerinin tarım dışına çıkarılması ile ilgili geçmiş mevzuları hatırlatmak istiyorum. İkinci olarak ise Tarım Bakanlığı tarafından çıkarılan bu karar metninin yansımaları üzerine konuşmamı devam ettirmek istiyorum. Şimdi ilk olarak Avrupa Birliği sürecine baktığımız zaman Doktor Mansholt 1967 yılında Bakanlar Konseyi'ne yaptığı konuşmada ortak tarım politikasının büyük çaplı değişikliklere gerek duyduğuna yönelik bir uyarıda bulunmuştur. Konuşmasının devamında OTP'nin fiyatları destekleyerek çiftçi gelirlerini artırmaya çalıştığını, fakat bu çiftçilerin çoğunluğu için tatmin edici bir gelir sağlamadan elden çıkarılması pahalı olan büyük arz fazlalıklarının gelişmesine neden olduğunun altını çizmiştir. Temel problem aslında çok sayıda çiftçilerin problemlerinden birisiydi. Mansholt'tan kısaca bahsedecek olursak kendisi Hollandalı, hem çiftçi hem politikacı, daha sonra da Avrupa komiserlerine atanmış Hollandalı politikacılardan birisi diyebiliriz. 1968 yılının Ekim ayında Dr. Mansholt durum analizini komisyona sunmuş. Aralık ayının sonunda kabul edilerek Bakanlar Konseyi'ne sunulmuştur. Mansholt planı aslında çiftçi gelirlerini artırmanın tek pratik yolunun mevcut çiftlikleri büyütmek ve modern anlamda ticaret haneler haline getirmek olduğunu belirtmiştir. Bakın burada dikkatini çekmek istediğim nokta, küçük çiftliklerin sürdürülebilir bir iş modelinde çalışmadığı için bunların ortadan kaldırılması gerektiğini aslında savunmakta. Ortalama çiftçilerin çok az üretip çok az sattığı, bu yüzden de düşük gelir elde etmekten muzdarip olduklarının altını çizmiştir. Üstelik bilinen bir gerçek vardı ki o da büyük çiftliklerin küçük çiftliklerden daha hızlı bir şekilde çiftliklerini yeni tekniklere adapte ederek modernize ettiklerini ve bu yolla da verimliliklerini artırdıklarıydı. Optimum fayda düzeylerine de baktığımız zaman büyük çiftliklerle küçük çiftlikleri kıyasladığımız zaman büyük çiftliklerin optimum fayda düzeyleri, marjinal faydaları oldukça daha fazladır diyebiliriz. Mutabakatta belirtilen hususları başarmak için 1970-1980 yılları arasında tam 5 milyon çiftçinin tarım dışına çıkarılması gerekli olduğu belirtilmişti. Bu tecrübeyi teşvik etmek için ise çiftçilere ya emekli aylığı bağlanması ya da diğer mesleklerde istihdam yaratılması önerilmiştir. Farklı türlerde verilen finansal desteklerin ise tek amacı mevcut işletmeleri büyütmek ve modernize etmekti. 5 milyon çiftçinin tarım dışına çıkarılması aynı zamanda 5 milyon hektarın artık işlenemeyecek olmasıydı. İşlenemeyecek tarım arazilerine ise ormanlaştırma kapsamında ağaçlandırma yapılması amaçlanmıştı. Çiftçi örgütlerinin bu plana bakış açıları soğukkanlı eleştirilerden daha çok düşmanca tavırlara doğru gitmekteydi. Pek çok kişiye öneriler özgür toplumlarda benzeri görülmemiş bir ölçekte toplum mühendisliği içeriyor gibi görünüyordu. Dr. Mansholt köylü katili olarak adlandırıldı. Peasant Killer. 1972 yılında Dr. Mansholt tarafından ekilen reformun tohumları yavaş yavaş meyve vermeye başladı. Yapısal problemlere topluluğun yaklaşımını sağlayan
3 direktifin uyarlanması ile devam edilmiştir. Bu direktiflere bakılacak olursa ilk direktif çiftliklerin modernizasyonuydu. İkinci direktif çiftçiliğin durdurulması ve yapısal iyileştirme için tarım arazilerinin yeniden tahsisinin sağlanması. Üçüncü direktifimiz ise sosyoekonomik rehberliğin sağlanmış olmasıydı. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta ise çiftçilikle uğraşan kişilerin çiftçilik kabiliyetlerini geliştirmeye yönelik eğitimler ya da çiftçilik dışında bir başka işle uğraşacaklar için işlerini genişletmelerine yönelik eğitimler verilmesi olmuştur. Yani bunların planlamaları yapılmıştır. Günümüz şartlarında Avrupa Birliği desteklerine bakıldığı zaman aday ülkelerle de o dönemki yapılan bu çalışmaları mukayese edebilirsiniz. Geçtiğimiz yılın Temmuz ayında ise Avrupa Komisyonu Ukrayna-Rusya krizine bağlı olarak iyi tarım ve çevre şartları ile ilgili kuralları bir yıl erteleme talep ederek kararını konseye iletmiştir. Avrupa Birliği tarafından ayrıca Ukrayna-Rusya krizinden dolayı gübrenin Avrupa sınırları içerisinde üretilmesine yönelik birçok girişim başlatılmıştır. Burada komisyon tarafından yapılmak istenen Avrupa sınırları içerisinde hububat üretim kapasitesini azami düzeye çıkararak Avrupa Birliği içerisinde veya dünyada oluşabilecek gıda güvensizliğini minimize etmekti. Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi diğer ülkelerde de atıl arazilerin üretime kazandırılması ile ilgili programların olduğu görülmektedir. Örneğin Kanada'da 2022 yılında çiftlik tanımlama programının tanıtımı yapılmıştır. Bu programın amaçlarından birisi tarımsal üretim miktarındaki arazi miktarını artırmak, bir diğeri ise atıl arazileri üretime geri döndürmeye teşvik etmek. Yani ülkemizde yapılmak istenen hususlar. Şimdi Türkiye'ye dönecek olursak öncelikle bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Daha önceki videolarımda da kısaca değindiğim gibi 1960'lı yıllarda Alman Fries Bess'in hazırlatılan FAO raporunda dikkat çekilen noktalardan birisi o dönem kurak step meraların sürülmesi ortaya çıkan su ve rüzgar erozyon riskini oluşturmasıydı. Meraların ise artan hayvan miktarını beslemeye artık yetmediğinin altı çizilmekteydi. Geçtiğimiz cumartesi günü yayınlanan resmi gazetenin 67-73 sayılı kararı doğrultusunda şu hususlar dile getirilmiştir. Birincisi, boş bırakılan, atıldırımda bulunan veya nadasa bırakılan arazileri uygun münavebe planı ve ekim yöntemleri kullanmak suretiyle tarımsal üretime kazandırmak. 2018 yılında önceki dönem Tarım Bakanı Sayın Pakdemirli bir ifadesinde Türkiye'de 2 milyon atıl tarım arazinin ekonomiye kazandırılmasını hedeflediklerini belirtmişti. İklim değişikliğini dikkate alarak uygun çeşitlerle hububat, baklagiller ve yağlı tohumlu bitkilerin üretimini geliştirmek hedefler arasında yer almakta. Bu madde oldukça önemli. Özellikle Türkiye gibi coğrafi şartların farklılaştığı ve yüz ölçümün geniş olduğu bir bölgede iklim değişikliğinin getirecekleri bölgesel riskleri göze alarak bölgesel araştırma enstitülerinin çiftçileri işin içerisine alarak geliştirdikleri çeşitleri yaygın bir şekilde denemeleri çok isabetli olacaktır. Diğer bir konu, işlemeli tarıma uygun olmayan arazilerde katma değeri yüksek bitki türlerinin üretimini teşvik etmek. Burada da özellikle engebeli arazilerde akla gelecek ürün çeşitlerinden birisi tütün ve benzeri ürünler olabilir. Diğer bir konu, hasat sonrası kayıpları azaltmak ve katma değeri artırmak amacıyla birincil üretim sonrası kurutma ve işletme tesisleri kurmak şeklinde belirtilmiştir. Türk tarımının
ana sorunlarından birisini hasat ve hasat sonrası kayıplar oluşturmaktadır. FAO istatistiklerine göre sebzelerdeki kayıp oranı %18, meyvelerde ise bu oran %11 düzeyindedir. TÜİK tarafından yayınlanan bu istatistik bize çay, buğday, turunçgiller ve sert kabuklularda önemli oranlarda hasat sonrası ve hasat sırasında kayıplar oluştuğunu göstermektedir. Sonuç olarak atıl arazilerin gıda güvenliğinin tehdit altında olduğu günümüzde üretime kazandırılması oldukça isabetli olmuş olup tarıma elverişli olmayan alanların çok iyi belirlenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bir diğer önemli husus ise Avrupa Birliği tarafından uygulanan Mansholt reformunun ülkemiz şartlarına uyarlanabilir bir versiyonunun detaylı çalışmalarının şimdiden yapılıyor olması gelecekte gıda güvencesini minimize etmek açısından çok isabetli olacak.